Kupra garaaž on avatud . tule ja koge teistmoodi tunnet , teistmoodi autosalongis . oled oodatud , isegi kui sa ei sõida veel Kupraga . meie hubane atmosfäär , stiilne interjöör ja meeleolukas muusika on kõigi jaoks sõida läbi , Kopra garaaž , sõpruse puiestee sada seitsekümmend , Tallinnas . tere , kuulajad , head uut aastat . kaks tuhat kakskümmend neli , esimene autotund on eetris ja stuudios . viienda jaanuari varahommikul , seitse kolmkümmend on kohale tulnud Raiko Ausmees , me oleme peaaegu nagu teles juba see mõlemad teles käinud mehed kõvasti tead , kus pead kuus nelikümmend viis seal kohal olema . Krimmis olema , me Krimm on tegemata meil . raadio eelis nii-öelda . just , saab siin põhimõtteliselt hommikumantlis istuda , suits käes . suitsu ei ole, ole. . Oleks, oleks me kuuekümnendate mehed , siis oleks . ilmselt . nii , tavaliselt Raiko stuudios , siis me alla tunni hakkama ei saa , täna , täna vaatame , proovime , Raikol on lihtsalt aja peale minek , sellepärast me siin täna vara alustasime . õues on külm . Raiko tuli diiselmootoriga , jah ? mina tulin elektriautoga . ma võin sulle , vaadates viimaste päevade uudisvoogu , kus põhimõtteliselt justkui nagu ainult elektriauto omanikud oleks selle jõlede külmaga hädas , ma võin sulle öelda , et minu Rivian , just nimelt tegin seda diisli saate teises pooles räägime ka Rivianist , millega ma hetkel sõidan . ma ei tea , läks käima . tegin veel nalja , et oli käiamist kõvasti , aga lõpuks võttis nagu veo taha kuidas sul oli ? Läks samamoodi käima üllatus, , üllatus-üllatus ja sealt Järvekülast tulen . mina ei tea , ega ma otseselt tähele ei pannud seal vana Tartu maantee peal veel ta sooja ei puhunud , aga siia jõudsin ju oli ju hea olla autos , et ega siis noh oota , aga eramaja inimene , sa ei ole viitsinud mingit kaablit või seda , kasvõi elektrilist seda plokisoojendust või... ? tead, tead , mis minu sellel konkreetsel bussil tegelikult isegi siukse külmaga on hästi . üks väike lisainvesteering oleks vaja teha , aga kuna ta tõesti läheb pigem tegelikult ruttu soojaks ja seda tänu sellele , et tal on sõidusoojendid , tal on tegelikult vebastupump olemas mm , -hmm. aga ta hakkab tööle sul okay, siis , kui sa süüti sisse paned , onju . ma ei ole , mul on see buss nüüd olnud , viis aastat sai just täis ja ma ei ole leidnud põhjust . eramajainimesena pigem naudin seda , et siis , kui on elektriautot testida , siis ma saan neid laadida normaalselt . jah , ja tegelikult , mis ei ole küll isegi vist seadusega lubatud ja soodustatud , aga ütleme , kui on selline hommik , kus sa näed , et su auto on näiteks selle , ma ei tea , jäävihm , ta on selle jää korra all ta lihtsalt astud samamoodi hommikumantsõue , paned selle käima . mingitki minutid , noh . just , ja niikaua kui toas riietud , niikaua on sul auto . aga auto uute autodega ongi see , et me samas kõikidele kuulajatele , kellel siin on uued ja moodsad sõidukid , ega ma niimoodi nagu vanasti autosid tiksuma pandi , seda täna väga enam ei soovita , sest et A äh, tegelikult kollektorid võivad täis tahmata , seda muidugi pikas perspektiivis , tavaline inimene , kes , ma ei tea , sõidab auto kolm kuni viis aastat , tema ei saa kunagi teada , et autol see mure oli . aga need autod ei lähe ka soojaks koha peal nii-öelda tiksudes . Need mootorid on nii efektiivsed , need ütleme siis pigem just need pisikesed kolmesilindrilised ja nii edasi , nad on nii kasutegur , nii heaks tehtud , et äh, äh, ma olen ise vaadanud , ka testinud külmaga ühel äh, uuel autol oli siis niimoodi , et mingisugune , ma ei tea viiekümne kraadini äkki suutis see äh, äh, nii-öelda jahutusnäidik äh, minna . ja siis , kui sa paned salongi kõvasti puhumõista , puhub kõik selle sooja sealt ära ja tegelikult sa, sa tunned niimoodi , et väga õrnalt leige õhk ja klaasid ei taha isegi normaalselt ütleme siuke miinus kahekümnega sulama hakata . aga tead , mille otsa ma sattusin eile koos ühe sõbraga äh, . see oli Tiit Vähi . Valga autobaasi juhataja minu meelest kunagi ja kaheksakümnendatel tuli välja , et Nõukogude Liit ei suutnud antifriisi toota . Valga autobaasi üks vahva foto , mida ma siit kohe Tarmole saan näidata , oli selline siis , et mehed olid välja mõelnud . jutumärgid algavad ja lõppevad vebast sellepärast , et näed kaheksakümnendate algus , kuhu on ühendatud peale ja tagasi vooluga ööseks veoautod keskküttetorustikku . nii et noh , lahendusi on eestlased leidnud alati . nii , ühesõnaga tegelikult see sissejuhatus tundus justkui juhuslik , aga me eile Raikoga rääkisime põgusalt . kahjuks jõudsime noh , nagu me olime kohe ühel meelel <slwerp> . kurb <slwerp> , <slwerpt> raadiosaate dünaamika mõttes on see kurb , aga see see on nagu hästi naljakas , et mina ei ole nagu maailma kõige suurem elektriauto fänn , noh , põhjusel või teisel , see , see ei olegi antud juhul äh, tähtis . aga see foon , mis nagu üles tõmmati selle külmaga , et justkui nagu elektri , vot , vot , said , saite nüüd . kuidas on siis selle elektriautoga , kui päris ilm tuleb ? ma ei saa aru , ma loen neid autofoorumeid Eestimaad , seal on äh, , noh , üks suur vene, äh, vene , venekeelne grupp ja Zdunõ , põhimõtteliselt päevade kaupa postitatakse seal ainult ja ainult , kes saab tulla nagu brikuurit , kes saab tulla kroksidega . olen siin just. Kärneri tänaval , kes saab tulla . et huvitav , et kas , mis , mis need ei ole elektriauto omanikud , kes kirjutavad ? vaata sama olukord tekkis , mis suvel , et kui see üks elektriauto põlema läks mm , -hmm. siis läksid kohe kõik põlema . tohutu põleng oli tõesti . ja suured , sina ju ka siin suure meediamaja ühe osakonna boss onju , tead ise , et klikke on vaja . absoluutselt , ma olen nõus . ja , ja, ja pealkirjad lähevad selliseks , et jätabki mulje nagu elektriautost , kui sa selle artikli lahti teed , mida ju paljud inimesed ei tee . ei teevad , aga siis on maksumüür õnes . jah , no näeb neli rida ära . siis tegelikult ma lugesin siin mõned sisud ka siis äh, asjad olid pigem see , et ma ei tea , ukselink või peegel või no, aga enamik , enamikel oli seesama mure , mis sellel sisepõlemisele elektriautole . kaksteistolti aku on ära surnud . aga jaa , just , et kui käivitusmure on , siis on äh, see kaheteist käivitusaku mure . aga ikkagi eilse e e e õhtu nagu parim asi oli äh, , jagati edasi elektriautode gruppi sellisest grupist nagu Vaba Sõna . Ja. üleskutse , Mario Kadastik , tule oma triikrauaga homme hommikul mulle töö juurde , paneme kalastusasjad peale , sõidame kakssada kilo , viiskümmend kilomeetrit Lämmijärvele , kõmbime kalale , autod jätame parklasse . seitsme tunni pärast tuleme tagasi ja ilma tankimata peame sõitma tagasi Tallinna . noh , see on muuseas , see on . see on, see... <laughs> on muuseas tehtav ja teiseks see on , noh , see on , see on auto , see on tavakasutus , see on täpselt see , seda tegelikult peab suutma iga iga elektriauto teha Tallinnast Lämmijärvele seitse tundi kalastada ja tagasi . iseenesest väga hea test . see on tarbija , tarbija nõu on seal ma . Taga. ma arvan , täna , kui me võtame siin äh, mingisugused suurema akupakiga äh, Skodad , Hyundaid , Teslad . jah , no tegelikult korraks see, see sõbralikumaks minnes siis see kaksteist volti akude probleem on mitmetel elektriautodel selles mõttes küll jah , päevakorras ja võib-olla see on nagu üks point , et elektriautod on valdavalt ju tänapäeval uued autod no, mm -hmm. . üks-kaks-kolm aastat ja siis , kui kellelgi on jama , siis võib nagu tõesti kulmu kergitama panna , et kuule , see ei ole ju kümne aastat vana liif , et miks ta ei lähe . näiteks siin ioonik viitega . võib-olla on see nüüd ärasiviga parandatud . aga alguses oli , ma ei mäleta . oligi , see on see , et kui sa oled kodus wallbox'is , siis kaksteist volti akut ta ei lae ainult sõiduakud ? sõiduakud sõidu hakkab laadima siis , kui sõitma hakkad ainult sada kaksteist volti ja teine jama on üldse kõik need autod on ju nii targad , eriti kui sinna peale on ehitatud mingid need Gridio või need laadimisäpid , mis kasutavad seda , et mis Kodavalt siin börsil on . jah , et ühesõnaga kõik need äpid teevad auto suunas kogu aeg päringuid , mis tähendab seda , et see auto ärkab ülesse , seal noh , seal ei lähe käima ainult mingi pisikene mikrokompuuter , et seal läheb terve süsteem käima võtab seal andmeid , eks ju , palju sul akut on laetud , tähendab seda , et jah , need see, või oligi alguses probleem ja on kindlasti ka mõnel veel , aga see , see on pigem nagu tarkvara , see ei ole nagu elektriauto , kui selle aku või mootori probleem . ja ma tean ka seda , et äh, kui sa selle nüüd meelde tuletasid , siis ma mingi hetk tagasi lugesin artiklit e ja ma ei , ma ei mäleta nüüd , mis grupi toodangu kohta , aga sedasama loogikat muudeti , et jälgib ka käivitusaku pinget ja vajadusel laheb seda . jah , et see on, ja indist... see on jälle tarkvaraga tehtav . just , ja ma tegelikult teen siinkohal üleskutse , et meil oli plaan sellest külmanädalast teha lugu küll ja ka elektriautodega seotud , aga me tahaks pigem nüüd mõne omanikuga , kes on siin sellist üldist et ei ole plaan nagu puid alla panna , ei ole plaan õelut seda , vaid lihtsalt noh , et tõesti oligi siin ju kohati Lõuna-Eestis ka miinus kakskümmend viis , mis see tuulekülm sellisel juhul oli seal kõik. üle kolmekümne . et noh , kui palju siis muutus sõiduulatus , kui palju aeglasemaks muutus , kui näiteks pidite kasutama kiirlaadimist ? noh , kõik sellised asjad , et tahaks sellist kogemuslugusid . aga kogemuslugu eilsest õhtust kolleeg Risto mul käis kolmes Elepordi laadias , ühes Foldi laadias ja laadijad null , maksus üks . ehk tegelikult olukord oli selline , et eh, laadijad ei töötanud ja ütles Vabast ka , selles et sellesama külma murega ilmselt väga tubli oli Elepordi hilisõhtune klienditeeninduse proovis seal restartida ja nii edasi , kõrval mingi liifimees oli saanud vist mitme tunni jooksul tervelt ühe protsendi juurde . ja taaskord räägime , et see ei ole tegelikult selle elektriauto probleem , kodus saab jumala normaalselt laadida . vot nii , Raiko stuudios , küsin , saad teha kiirelt siin tutvustuse , et Dakar läks käima . just . kuna Raiko on siin nii-öelda Dakari meeskonna eestipoolne natuke nagu tugiisik , saan aru sotsmeedias ja . ja , saab sellega tegeletud koos siin Margus Kiivri ja , ja , ja Ristoga meile , et jõuaks see info võimalikult paljude inimesteni ja ma väga loodan , et kõik , kes kuulavad ka Autotunni podcasti , siis Rally Ride Estonia erinevaid sotsiaalmeediakontosid jälgivad . kas Eestist mitu , ma saan aru , sina nagu tegeled selle Rally Ride Estoniaga ka, meeskonnaga , kas on veel palju , palju eestlasi , kes praegu kõrbes istub ? eestlasi kõrbes istub tegelikult palju , aga autodesse neist istub kolm ongi Urboman oma ristolepiks siis kõige uuema ralliraid auto , Century Racing CR-7 . ja sellest ma tahtsingi tegelikult ja, sa räägiksid . ja siis Kuldersik benediktas Vanakase kõrval kaardilugejana mm , -hmm. nemad siis on ütleme siis Toyota Hiluks TKR , mis on , tähendab seda , et auto esiklaas on Hiluksi oma ja hilu võrrel olev logo on Hiluksi oma , et ülejäänud asi on ka Lõuna-Aafrika Vabariigis spetsiaalses tehases nullist ehitatud mis see Cent- , Cent- , eelmine aasta männa ma sõitis ju ka Toyotaga , see oli vist see . iluks V kaheksa , vanaga see eelmine . nii , nüüd on see Century Racing , mis see on , mis mootor seal vahel on ? tegelikult hakkame gramm nagu kaugemalt peale , et kui Urvo nii-öelda tava offroadist RallyRaidi tuli , siis tema esimene sõiduk oli ka Century Racing , see oli siis CR kuus , tolleaegsed reeglid , olid , ütleme pigem kaldu sinnapoole , et see tagaveoline toimiski paremini . see oli ka hetk , kus Peugeot ju tuli mingiks ajaks Dakari tagasi ja, ja olid ka tagaveolisega ja tulid Dakari võitjaks ja nii edasi . ja Urvol oligi siis too hetk . see oli äkki , mis seitse liitrit vabalt vingava Corvette'i mootoriga see CR kuus onju ja, ja need reeglid olidki niimoodi ja kuna aga ikkagi tunne oli see , et sellel autol peaks neli ratast vedama , siis mindi üle selle Hiluxi peale , Benedictus Vanagas sai endale uuema põlvkonna Hiluxi , mis siis oli V6 ja topelt turboga ja V8 vabalt hingav jäi Urvole , aga Urvo tõdes seda juba eelmine aasta Dakaril , et vabalt hingav V8 ja võimsust , õhku , puudu , et see turboga asi lihtsalt toimib paremini okay. erinevatel pööretel . lõppkiirus on suurem , lõppkiirus on Dakaril oluline onju . ja pöördus siis tagasi , ega ta uuris ja suhtles siin praktiliselt igasuguste rallireid autosid tootvate kohtadega , sest et siin palju ka poleemikat eestlaste seas tekitanud , et näed , et miks M-Sport ei arenda WRC autot , sest et nüüd lähevad Dakarile , seal on ka taust tegelikult selles , et rahuneks kõik korraks maha ja uuriks natukene elu selle Fordi , millega nüüd siis M-Sporti kirjades , M-Sport pakub tiimiteenust . see on ka ehitatud seal Lõuna-Aafrika Vabariigis ühes tehases , kes on juba teinud kolmkümmend viis nii-öelda jutumärkides jälle Raptorit ja see jah osa raha tuleb Ameerikast , Fordist , aga noh , M-Sport on ja. seal ikkagi nii-öelda teenusepakkuja onju nii. mm . -hmm. aga tulles jah siis selle Century Racing , see on siis nüüd CR-7 , see on siis Century Racingu esimene neliveoline masin , sest nad juba mingi hetk sellest vabalt hingavast mootorist öö, loobusid . ja võtsid kasutusele kahe üheksase Audi topeltturboga V6 mootori . ja nüüd siis tegid ka nii-öelda Nad ise ütlevad , et see on nagu täielikult ikkagi see ei ole , et kui CR6 ja CR6 teevahe oli see , et vabalt tingimata mindi turbole , siis CR7 on ka nagu , nagu täiesti ikkagi uus asi ja lisaks siis on ju nelikveoline . Neid autosid on maailmas kaks . teise autoga stardib sellel aastal Dakarile . ma jään jälle võlgu Brian täitsa valge mees . Lõuna-Aafrika Vabariigi rallireidi meister , tulnud parim tulemus autodega Dakarilt äkki üldkokkuvõttes neliteist , kvadreiseritega kunagi kolmandaks tulnud , pal- kogemustega sõitja ja mõlemaid neid autosid hooldab rallireidi Estonia meeskond ehk need mõlemad autod on ühe telgi all , on siis Eesti , hunnik Eesti mehi ja pluss siis insenerid Century Racing'u poolt , aga kui me räägime nüüd sellest , et mida see Century Racing seal maailmas tähendab , siis stardis on kokku about kaheksakümmend oli neid seitsekümmend kaks või seitsekümmend seitse , seitsekümmend kaks äkki . pigem siis seitsekümmend seda autot Auto. . ja sellest mingi kolmkümmend prossa on Toyotat , kuusteist prossa on ehk kaksteist autot on sentüüri reising , sentüüri reising on suuruselt teine selles maailmas . põhimõtteliselt ta võistleb samas klassis , kus tavaliselt tuleb seda karri üldvõitja , kes ta on , see Alnasir ja Al . Ja... just , just ja väga palju kõvasid sõitjaid on selle sentüüri reisinguga sõitmas , kindlasti nagu üks siukseid tuntumaid nimesid , noh , kes eestlastest teavad , need teavad . Hollandi vennad Tom ja Tim Coronel , Tom Coronelvel on väga hea ringrajasõitja , tuli siin DCR-is meistriks sellel aastal ja tema on ka see mees , kes Hollandi vormel ühte kommenteerib ja nii edasi , et ta on nagu aastaid sõitnud ja on ka selle Century Racing juurde jäänud , aga no ma ütlen , kaksteist masinat stardis , eile tehti ka siukene ühispilt , kus kõik need Century Racingud aeti peale , onju , et väga äge ja suur toetus on nagu noh , mis mis põhiline asi oligi , et sa olid küll selle Toyotaga , aga võib vist otse välja öelda , ega väga ei huvitanud ka Toyota siis öelda meie kohaliku maaletoojatega edasimüüjat , et veel üks eestlane . totaalselt ju noh , nii-öelda mm -hmm. omafinantseeringu peal , see ei ole mingisugused tiimiliige . küll , kui vanakas katkestas , siis tehti ka üks postitus , et , et üks Toyota veel Eestist võistlustules , onju , aga ütleme , et see turunduslik ja promopool , see selleks , aga teine asi ka see , et äh, . Äh, ega sa ei saanud ka seda tuge ja asja , neid Toyotasi on kõigil seal , neid on palju äh, ja need , kes on seal ladviku tipus , nende jaoks jagub varuasi ja asju rohkem , sentür-reising lihtsalt äh, , nagu oma suhtumiselt ja asjalt toetab nagu kõike seda kahteteist masinat mm , -hmm. nii palju kui ta saab ja seda enam , et nüüd Urvo on ikkagi üks nendest esimesest selle uue autoga , sul on seal lisainsenerid ja asjad , mis noh , sellisel maratonrallil väga tähtis millal nad oma auto kätte said , on nad seda Eestis , on nad seda Eestis kuskil männikukarjääris rappinud ole, ka ? Urvo sai sellega . ma nägin pilte sisuliselt , see auto oli nagu lego , noh , ta oli , need rattad olid alt ära võetud <laughs> nagu, nagu, . ma mõtlesin , et kas see tuligi juba otse nagu tehasest ja nüüd panid kõrbes kokku ja äh, . sai äh, siuke , ma ei tea , nädal võib-olla rohkem enne Dakari sai Namiibias kõrbes . Ristolepi kaasas ei saanudki käia see hetk , Urvol oli üks mehaanik kaasas , et sai teha kõrbes lihtsalt ühed testitiirud , siis see auto jäi Lõuna-Aafrika Vabariigi komplekteeriti lõpuni , kleebiti Rally Ride Estonia disaini ja nii edasi , onju . siis võeti lahti , et ta sinna lennuki sellesse transpordialusesse mahuks . ja siis tegelikult mehed esimest korda oma autot nägid ja kokku panid ja saidki nüüd teste teha sellel nädalal seadistusi ja asju aga no Urvo mitu korda öelnud ka , et äh, see on keeruline sport , kui sa autoralliga saad mingilgi kujul ju äh, käia ikkagi sõitmas ja testida ja nendes oludes , mis sind ees võib oodata , seda enam , et meil ka maailmameistrivõistluste etappi korraldatakse , meil on nii-öelda sobilikud rajad olemas , siis noh . Euroopa mõistes ideaalne oleks baseeruda kuskil , ma ei tea , Portugalis või Lõuna-Hispaanias , siis sa oled juba peaaegu seal , kus ja noh , seal on radasid ja asju ja know-how'd ja kõike rohkem , aga eks ta on keeruline spordiala ja just selles mõttes , et äh, nad käisid ka siin ju võistlustel , asjadel , aga nad seda konkreetset autot tõesti proovida pole saanud . Nad rentisid Century Racingust siin Rally du Muroc'i jaoks seda turbomootoriga versiooni , et saada aru nagu , kuidas see mootori asjad käivad mul tuli meelde , et ma olen ju käinud , mitte Alassiri , vaid Nasseer Alatiia . et ma olen Hispaanias ju oma mingi mõisa juurde ehitatud , niisugune väike harjutusrada . ja just mehel on hektareid . jah , korraks , et ma jumala eest tunni sisse ei mahuks , kuna mul endal tekkis küsimus , et sa kasutad kogu aeg seda , et , et tuli offroad'ist ralliraidi , mis asi see ralliraid on ? sa kasutad , see ei ole , see on nagu tiimi nimi , aga ma saan aru , et see on tegelikult . see on distsipliin kind , ütleme äh, . lihtsasti seletades , offroad sport ikkagi tähendab seda , et oled mutas , võimalikult , tuleb ikka vintsida ja nad , nad on , noh , vaata , suur oluline vahe on see , et see ralliraidja eksisteerib seal kuskil siis ma ei tea , nagu... kui ma , kui ma tohin niimoodi öelda , siis ta on nagu autoralli ja offroad'i vahel . ralli ta... , rallimaasturitega või tähendab rallimaasturitega ? Kind of , sest et äh, legend eksisteerib , aga ta ei ole klassikaline kiiruslegend ja noh , kui sa katsete pikkuse ja kõige selle peale mõtled . mu , kes tahab natuke sellest legendist aimu saada , mina sain , mul õnnestus siin Eesti esimesel ralli , ralli võistlusel Urvol kõrval olla selles iluks , siis meil peaaegu et oleks poodiumile saanud , kindlasti oleks Urvo ja Risto selle võistluse võitnud , aga kaardilugeja taha jäi seekord väga palju . aga meil on Instagramis , kus Risto seletab lahti kaks rida sellest , et mis on seal nendes tulpades mm . -hmm. tegelikult on , seal on kaardilugejal , seal võib küll tunduda , et seal võib olla niisugune asi , et noh , nüüd kuus kilomeetrit otse aga see peab ikka valvas olema , seal vahepeal . jah , just , et see otse on , palun sõida ilma nagu kompassi , et sul on tühi väli , sõida ja. nüüd otse . noh , neil ongi need , et neil on tegelikult seal legendis ka ette antud , et noh , kurss kakssada kuuskümmend kaheksa , onju . aga noh , see kakssada kuuskümmend kaheksa kui ma ütlen kuus kilomeetrit , see võib ka rohkem olla , kui see nagu kakssada kuuskümmend seitse ja pool , siis sellest way point'ist kaldud nagu ikka Aha. juba sadu meetreid eemale . et äh, ma ei tea , ma ei oskagi hästi lihtsasti ja lühidalt öelda , aga ta on nagu jah , ütleme siis eh, rallisõit eh, maastikul , aga need mastaabid ja kaugused ja pikkused ja noh , Dakar on ülim , aga tegelikult eh, kuulutatakse välja ka rallireidi nii-öelda maailmameister , sest on erinevad etapid . esimene etapp on Dakar ja viimane on see Rally Tumarok , sinna vahele jääb veel etappe , kus siis imed saavad osaleda . okei okay, , võtame seda Dakari asja kokku , millal algab , millal lõpeb ? täna viiendal proloogiga algab , üheksateist jaanuar lõpeb eestlastel ja palun olge ralli Raid Estonia tegemistega kursis , aga tegelikult see aasta on ka üks hea võimalus veel . TV6 maksis väga kalli paketi ja tunniajased kokkuvõtted eestikeelsete kommentaaridega hakkavad õhtuti seal ka olema , et , et järjest rohkem sellele tähelepanu pööratakse okay. kuna Raiko stuudios , siis tegelikult ma siin eelmine aasta vist jõudsin mainida ka , valisime , valisime siis Eesti , Eesti auto kaks tuhat kakskümmend kolm . valisime selleks suure žüriiga Range Rover Spordi . nii pal- , nüüd on mis , sa vist ütlesid tegelikult ju oma hääled ka seal välja , oma esikolmikud . ütlesin . mis äh, sina valisid tegelikult ? mis mina valisin , mul on ko, korraks nüüd tuli see siukene äh, väike, väike Mälohär, auk, või, seal... , väike mäluaeg , pidin hakkama , võtame kiiresti üle , finalistid olid meil . i-debuss ja . Peugeot nelisada kaheksa . ja , Austral ja Vali Range kükk? Rover Sport ja mihtuke? just ja minu esimene , minu hääl läks ioonikule , teine bussile . jäin kuidagi sinna elektriautode asja vist Peugeot kolmas , kuidagi niimoodi ta kui mul kujunes . aga ja suure žüriiga , mis ei koosnenud ainult autoajakirjanikest , aga üks asi , mille tahaks lahti rääkida , on see , et . Eesti autokala nagu see žürii valik ja selle koostamine ja ütleme siis ka finalistide valiku osa . meil on justkui siis professionaalne žürii ja influencer žürii . professionaalne žürii on see , kes tegeleb igapäevaselt Eestis , ütleme siis autoajakirjandusega , puutuvad nende autodega igapäevaselt kokku , on loodetavasti kõigi eelvalikus olevate sõidukitega aasta jooksul sõitnud . ja nemad teevad selle valiku , et mis on autod finalistide hulgas ehk professionaalne žürii valis selle Range Roveri sinna finalistide hulka . ja nüüd liites sinna siis sihuke mõjuisikud , kus meil seal sportlasi , muusikuid hulgas oli , siis ei saaks öelda , et selle nii-öelda muidugi mult on küsitud , et oo no nüüd on kõva värk on ju , nüüd eestlased kõik siis ostavad seda kallist autot . aga kui sa seda valikut vaatad ka väga hea auto ja professionaalse žürii poolt tuli ka väga palju maksimumhääli mm . issand -hmm. jumal , ega ta halb no, auto ei no. olegi , ei olegi , alati tekib nagu neid küsitavusi , mulle endale nagu korraldajana meeldis see asi , et erinevad kategooriad kus oli siis äh, kattuvusi finalistide hulgas , sest ega Ionica ID buss olid ju seal roheautos olid nad rahva lemmikus ja nii edasi . ja iga kategooria võitis äh, erinev sõiduk . Range Rover võitis selle Eesti auto roheautoks , Ionica kuus rahva lemmikuks Volkswagen ID pass . selles mõttes nagu äh, mulle väga-väga see lahendus meeldis . ja no muidugi endiselt jätkas , jätkus see äh, sportauto teema , et äh, . Ford Ranger , Raptor nende hulgas on . ütlen veel kord lahti , nimi on Eesti sportauto kategooria nimi on see reaalsuses tulenevalt meie turust . jah , õnnestus ka mul eelmisel aastal sõita ka näiteks Huracaniga onju , aga kuna ikkagi on meil see olukord , kus tihtilugu need kõige-kõigemad mudelid , nad ei jõua meile isegi kui nad jõuavad , Porsche'l tuli palju väga häid autosid välja . aga panime ise eelduse ette , nendega peab sõita saama . ja see nii-öelda sportauto lahti kirjutatud on siis emotsiooni pakkuv sõiduk . ma ütlen ausalt . Ford Ranger Raptor on emotsiooni pakkuv sõiduk . kirjutan jälle alla , kahju me oleme Raikoga täna kõige, kõige , kõigega ühel <laughs> nõul no, , lihtsalt see on see , et täpselt , et miks see sport peab olema mööda siledat , puhast asja . me just rääkisime Dakarist sel... me oleme , mina olen sõitnud sellesama Raptoriga üle kõrre või siukse nagu natuke ülesäästetud kõrre põllu . põhimõtteliselt seier oli saja peal ja siis ma edasi juba vaatasin põldu , võib-olla läks ka üle . noh , selles mõttes sa paned mööda mõjadu... , kas Ferrari'ga paned mööda kõrre põldu sajaga , et ma saan ju , ma teen seda täpselt Mõdugi. seda sama asja . kihutan , siis ma võtan kurvi efektselt , noh , ma teen seda lihtsalt tee pealt maha keerates , on ju sportauto ? on , on ja , ja ma ütlen , et kui me lähme nüüd tagasi sinna just räägitud Dakarist , siis äh, Ranger , Raptori põhjal autoga minnakse seda kõige-kõigemat tiitlit äh, püüdma , et me ei saa öelda , et see ei ole sport üks endine kolleeg siin tegi põneva artikli . tšau , Kaido , kuidas sul läheb , muidu võib ka helistada , sul on mu number olemas . aga oligi teemaks , et noh , et Eestis ei tehta sellega ju sporti või noh , aga , aga Eestis ei tehta Ferrari'ga ka sporti . noh , come on , et ja , ja mulle teistpidi meeldib , et saime kõneandjaid pakkuda , olime tähelepanus , olime fookuses vot , aga siit on hea üle minna , teeme väikese ülevaate , et kes võiks hakata kandideerima Eesti autokala selle, selle aasta lõpus , selle aasta lõpus . sest et olen siin kokku panemas kõikide autofirmade vastuseid , mul ei ole , et mis on selle aasta uudismudelid , mis võiks ka Eestisse selle aasta sees jõuda see on nagu oluline . ma tean , et autokala ilmselt asi läheb lukku kuskil suve lõpus . augusti lõpus . me ja, tahaks , ja. ja me tahaks finalistid juba välja öelda selleks ajaks , kui Tartus näitus toimub . aga , et ma siit võtan paar asja ette . esimene muidugi , vabandust , mina ei ole tähestikku teinud , esimene asi , Alfa Romeo . et Alfa Romeo'l tuleb see aasta välja uus auto , mis on alati suur uudis , kui Alfa Romeo'l tuleb auto välja . uus vana auto <laughs> seekord tuleb uus , uus auto , aga mõnes mõttes jah , vana . ma saan aru , nüüd ma , mul jäi vist vihje kohale . et äh, Alfa Romeo Milano , mis on väiksem täiselektriline linnamastur . ja see tegelikult on siis , kuna ju Alfa on ka seal Stellantis grupis , kuul- , on noh , ehitatakse samale põhjale ja tehnoloogiale , mis on Jeep Avenger elektrikas , mis võitis üle-eelmine aasta äkki Euroopa aasta auto . jah , nüüd juba , ei , ta vist valiti ikkagi kakskümmend kakskümmend kolm Euroopa aasta autoks , aga noh , see tähendas , seal oli eeldus see , et kakskümmend nüüd... kaks aastal olid kõik nii-öelda žürii liikmed saanud sõita . Jeep Avenger EV , mida , mida siin Eesti esindaja ütles , et noh , võib-olla aasta esimeses pooles saame ka meie ehk et mingid üle maailma žurnalistid sõitsid sellega poolteist aastat tagasi ja tegemist ei ole ju mingi pagani , zonda või sellise erilise asjaga , et . tarbe , tarbe, tarbe , tarbeasjad . aga ei ole Eestisse suudetud tuua . ühesõnaga Alfa Milano baseerub sellel , noh , selles mõttes on ootused kõrgel , okei okay, , mingit Julia Quadrifogliat me siit nüüd ei eelda , sest et noh , elektriauto ja väike linnamaastur , et pigem võiks olla see auto , mis aitab noh , alfal noh , ma ei ütle , et nüüd august välja ronida , aga elus siis ütleme , et see hingamis , hingamisaparaadile pannakse akud uuesti sisse . uus balloon külge . uus balloon . aga ühesõnaga eeldades , et kõik need ajakirjanikud , kes hääletasid Jeep Avengeri aasta autoks , teavad , mida nad teevad . võiks , oskavad autot hinnata ja kui nüüd Alfa teeb hea disaini ja natukene võib-olla seal häälestab , ma ei tea , vedrustus , teeb mingit vigurit , asja , et siis tegelikult justkui nagu potentsiaali päris toredaks autoks on . noh , ma ei ütle , et ma siin istun nüüd tooli serval ei jõua ära oodata , millal ma saaks uue Alfa Romeo Milano omale osta . aga miks mitte ? ma lasin silmadega , oleme ka ühe selle teinud , et sul on see list seal ees oma , mis sa oled saanud , aga ma pakuks välja finalisti variandid . Kiia EV üheksa , mille ma ruttu välja hüüdsin jah , mu Skoda ja ei ole mulle veel vastanud , aga jah , kindlasti no, . auto on maja ees . ja, ei, kolmasa, lägin, nii, jah, just, on, ja. Jah, mina olen ka sõitnud . just , Škoda Kodijak . võiks finalistide hulgas olla . Dacia Duster . ma tahtsin järgmisena võtta Dacia Duster , ma arvan , võiks finalistide hulgas olla . jälle väike Dakari asi ka , Dacia läheb , osaleb kaks tuhat kakskümmend viis aasta Dakaril tiimis sama Nasser ja Sebastian lööb . no vot , ainult . kas peaks sportautode kategooriasse panema <laughs> ? ei , aga ma arvan , et kas seal võib , ma ei ole selle kohta , ma , ma teadsin , et nad seda teevad ja , aga ma ei ole süvenenud , et kas seal võib ka olla , et , et Dusterilt on pärit esiklaas ja roolil olev ega, logo . ega , ega ta niimoodi on , ega ta niimoodi täna seal rallireidi maailmas on . aga jaa , me ei kella no, siin kiirele nime . Volvo EX kolmkümmend . jaa . onju . see on, on ka muuseas Eestis kohal , te saate seda salongis saate näha , sõita vist nad ei ole veel arvele võtnud . Lähen sõitma . Superb . issand , siin äh, nii . ID seitse . muidugi passad superb , seal on see , et mõtled , et noh , et kumb siis , aga muuseas passad tuleb ju tänapäeval ainult universaalina mm . -hmm aga seal tõesti läheb raskeks jälle , eksju , et kumb siis , kumb siis valida . Santa Fe . Santa Fe aasta lõpus Hyundai ütles , et võiks jõuda küll . ma yeah. olen seda laivis näinud , käisime Tšehhi , Slovakkias Hyundai tehases . ja väga-väga kihvti , väga kihvti disainiga tuleb uus Santa Fe , guugeldage , kui ta just roolis ei ole , siis guugeldage Hyundai Santa Fe , ma ei tea , kaks tuhat kakskümmend neli . see on ikka Hyundai , Hyundai teeb sellist disaini praegu , et ohohoh oh, . Oh. Renault Rafale jaa , sest Peugeot nelisada kaheksa , ta , ta on ju seesamasugune . kind nagu, of , jah . kopeelik sedaan , mis on maast natukene kõrgem , aga ei ole linnamastur <laughs> . elame huvitaval ajal . elektrimacan . jaa . Porsche tuleb Porsche Macani elektriversioon peaks jõudma see aasta . Porsche ütles , et noh . Nad võib-olla teavad , aga nad ei saa öelda või , või siis tõesti ei olegi veel lukku pandud , aga see aasta jõuab . ja siis tegelikkuses on nii , et mitte liiga palju veel tähelepanu Eestis saanud Honda ZRV ja mis e e e . Anyone, anyone , just täpselt . ja muuseas aasta lõpus ka Volvo EX90 . jah , tõsi , tõsi . Äh, aga käredamatest huvitavatest joonik äh, viis N . ma arvan , et sportauto <laughs> Civic Type R . lõpuks , see on jälle üks auto , mis just... tegelikult nagu oist... on, on juba olnud no aasta või kaks turul no, . Või... no siin tekib ka see , see küsimus , et äh, infoautosalongis on juba jupp aega olnud Ford Bronco , aga mina ei luge , ole teda lugenud ühegi nimekirja sisse , sellepärast et jällegi sõita e . Saa. sõita ei saa , olemas ta on , onju tuliga aasta lõpus Eestisse Fordi nüüd F sada viiskümmend , on ju , suur mm -hmm. kastikas . et ega . sellega saab sõita ? sellega saab sõita okay, ja okay. , ja , ja seda , see ei võta nendega ühendust , et Selke. ilusti tema , tema rivi olemas . et ma ei ole ise ka , ma ootan järgmist seda talvemotiivi , mõtlesin , et mul, selleks ajaks võiks . mul on see , et mul on iga-aastane see äh, oma korporatsiooni suusamatk , kus ma olen . Tehnova. viimastel aastatel või no üks kolm-neli aastat on niimoodi , et ma olen aru saanud , et see suusatamine pole , hästi ilus on muidugi , kuna ma olen seda , vist eelmine aasta oli meil kahekümnes matk , mina vist olen käinud viieteistkümnel . aga jah , ma kuidagi leidsin oma niši , et meil muidu tegid rebased olid , see tugimeeskond käisid kuskilt , renditi mingi vana Traffic või midagi siis ma olen nüüd võtnud omaenda tööks selle , eelmine aasta käisingi seal Saaremaal olin terve nädalavahetuse Ford Raptoriga no, . no see on see , et ja. nemad sõidavad ja kuna see on ikkagi tsiviliseeritud selline , enamik on meil seal vilistlased , sellised vanad , vanemad mugavad inimesed , et siis noh , olenevalt kuidas satub , et iga viie-kümne kilomeetri tagant siis mina ootan Suus . suusa , suusamotiiv . suusamotiiv , just nimelt , tõstan seal teekanistrid maha auto ja, pealt , pakun sooja jooki , kes tahab seal , ma ei tea , särki vahetada . Kui, vaad, hea, kui on šoki ka , siis F150 on hea mõte . ma ei tea nüüd , kas juba jõudis , kuidas on BMW viies seeria ja i5 ? ja issand , mul on see sõitmata , meil jäi see aasta lõpus . aga ta on aasta , ta on selles mõttes , et loeme ja. teda ikkagi nagu selle aasta ja, ja, masinaks , ta... nii, nii aasta lõpus . Amarok , millega mina juba olen sõitnud , mis tegelikult on Ranger Raptor onju . ei Ranger lihtsalt , mitte Ranger . Tavane Ranger Wildtrack või noh , see kolmene V6 diisel . vabandust ja. , vabandust , jah , Ford Rangeri baasil äh, . mul on siin listis ka Volkswagen Tiguan . no ja , ja , ja ma ütlen , et . Audi A5 . see on see , kes , kes , millega , eks ju välja tuli , et Volkar ja Škoda on siin noh , nende mudeli mudelipõlvkonnad on , on olnud sellises kohas , et nüüd edu, anna, jah , et see aasta on nagu vaaggrupi aasta . aga täheldan alati probleemi , kui nende parimate valimine käib , siis äh, tekib olukord , kus žüriis äh, on nagu sulle see mark meeldib , aga üks hääletab ühe mudeli poolt , teine teise poolt ja, jääb, ja välja. jääb välja . aga jah eh, äh, , siin neid nimesid , ühesõnaga täitsa tuleb . Peugeot kolm tuhat kaheksa . ja tuleb kohe ka elektrilisena et tuleb mõlemat , uus , uus kolm tuhat ja , ei , kolm tuhat kaheksa . ma korraks tuleks tagasi selle ioonik viis enni juurde , et see jällegi , et äh, väljamaal žurnalistid on mitmed seda proovida saanud ja ütleme , noh , see on hästi raske alati , et kui sa saad ka lõpuks selle auto . sul on juba mingi arvamus kujunenud ? sul on arvamus kujunenud , lihtsalt sealt kuskilt , noh , ma ei tea , top-geeri mehed on ikkagi rõngas , et mingi kuussada pluss hobujõudu , drift mode'id , kõik asjad . ja siis on peal. see kurb asi , kus meie ei saa neid , me, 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 meid ei viida ringrajale sellega , nii et kuulge , võtke siin on teile kaksteist setti rehve . et tehtagu . kahju , kahju , kahju , aga ütleme siis aast, autoaasta tuleb põnev ja tuleb ka põnev , mitte ainult nagu ajakirjandus , kuidas ma ütlen , vaid tuleb ka tarbijale olulisi autosid , ehk et Jah, müügitabelite tipus , eriti arvestades siin automaksueelset <laughs> aastat , et seal läheb nagu rebimiseks sest näiteks aastaid siin viimastel aastatel , noh , alati see piibeleht ja Vestman , eks ju , Toyota Škoda , rebivad . okei okay, , siin natukene muudab turgu kogu see , et noh , kui palju Bolt Drive'il autosid ostab . jah , kuhu , kuhu Audi selle aasta tabelis läks . aga , aga kui me vaatame siis aasta lõppu , eks ju , sest Toyotal ma küsisin ka andmeid . Toyotal ei tule nagu minu teada see aasta ühtegi uut hitti , sest nende mudeli rivi on just . ei , aga CHR . CHR tuleb ja, , jah . aga on ta facelift või ? ei , CHR suus? on uus. täitsa uus . ma olen ta Tallinnas, Tallinnas , ma olen näinud. just see kuldne muusaja kuldusega päris vangi , aga see on üks , et CHR-i küll müüakse , aga vaata nende hitt on olnud Rav4 , mis on jube vana praegult , eks tüsi, juba . nii et siin Škodal arvestades tõesti , kui nad suudavad tarnida , kohale kõik need uued Superbid ja Kodiakid , pluss eks ju ilmselt praegult käib lõpus , paneb mudelipõlvkonna nii-öelda soodusmüük . ladu tühjaks . ladu tühjaks olukord . et siis edetabel võib täitsa . kuule sulle suusamatkaks veel väga lahe auto , mis meil viimasel sellel talvemotiivil oli , oli ka see Amseri poolt lastud ümber ehitada hiluks , ta oli küll hiluks endiselt , aga tegelikult oli äge noh , kõik see , tead juba see , kui autol on ikkagi see suurem ratas ja snorkel ah, . ta oli ehitatud selleks , kes kolleeg , kolleeg ta... Korrol eile ütles mulle . Advent- , nad ise ütlevad Adventure , iluks Adventure . Korrol ütles jahimehe auto . ja ta on , tegelikult see on NATO jahimehe auto , sest seal on isegi öö nägemist seadel ja siis Vints. kuidas , kuidas see esistange , noh , see on see pealesõidunurk oleks hästi hea , siis see esistange on siukene ära natu, lõigatud , ära lõigatud sisuliselt , ette on pandud teistsugune . Need ei. seal on jah , ja hästi korralik on see lisavarustus kõik , et me saime seda vintsi ka proovida Mi, . mitte iluks jäänud kinni <laughs> . ärme praegu sinna lähed , sest meil on aeg tiksub halastamatult . tegelikult ma tahtsin küsida , mina olen sõitnud , räägime põgusalt Hiina , hiinakatest . mina olen sõitnud selle ühe Maxus Mifa üheksaga mis oli siis see luksusbuss , noh , täielik nišikas ilmselt selline puhas fliidiauto , et aga . Eestis isegi pole nagu väga turgu , kuigi samas vaata , kust nüüd tuleb , on ju , neil on see Mifah , siis ja. on see Lexuse oma tulemas , kuule , see on ka siia rivistusse ju . muidugi , ma panen endale kohe kirja . ma küll ei kahtle , noh , finaali ma talle siiski mm. ei ennusta . ei aga... , seda küll , aga , aga üks niisugune huvitav toode , millega tahaks sõita , mis see mudeli nimi oli sellel Lexuse bussil ? L . LM , LM , LM, LM . nii , aga äh, sina oled sõitnud nüüd kolme maksusega , mis on siis Mifa üheksa , siis äh, Mifa viis e . Eunik viis e . Eunik viis . ja e siis T üheksakümnes . tegelikult ma tahtsin T üheksakümnest , sest et kuna mina kohe järgmisel räägin kastiautost nimega Rivian ja sinul oli nüüd ka see maksus T üheksa või T , T on ka elektrikastikas on ju ? ja , mis on sellega lihtsalt teema , neil on põlvkond siin , ütleme lähiajal vahetumas . ja ta on tegelikult ehitatud , maksus on sisepõlemismootoriga , see said grupp on väga suur autotootja ja, ja , ja see konkreetne asi on siis sisepõlemismootoriga kastikale on pandud külge elektrimootor ja kõik need elektriasjad on ju . ta on hästi lihtne töömehe auto , mingit fancy-pansi fancy, , mitte midagi seal küljes ei ole . ma , ma ei mäleta nüüd peast , aga laadimiskiirus on ka madal ja nii edasi , onju , aga teistpidi mul endal üks tuttav töötab Tallinna lennujaamas ja United Motors võis sinna neile ka testida ja seal on päris mitmed inimesed nii-öelda rõngas , et väga kihvt auto , just nagu näed jälle nende oludes . Läheb külmaga käima <laughs> , läheb ruttu soojaks ja neil ei ole selle rendsiga nii-öelda teemat ma peast nüüd ei mäleta . minu arvutuste kohaselt see maksus vist võiks sõita sihukene kolmsada kilti , ta on väikse akuga , ütleme see kastikas , ta , see , see kastikas ei ole , see , ta ei ole see päris elektritoode , kuna tal on vägisi sisepõlemismootoriga autole pandud külge okay. kõik need asjad , aga rääkides ikkagi nüüd nendest kahest järgmisest . Mihva üheksaga sa sõitsid ja. ise . alustame üldse sellest , kogu materjal ja koostöö kvaliteet . ja üks asi , mille ma tahaks ja paluks , et kõik inimesed ära unustavad oli jälle prostitus ka hiljaaegu elektriautode grupis , noh , kuidas siis need Hiina elektriautod hakkama saavad selle talvega . aga miks me Tesla ette ei, ei ütle , et Ameerika elektriauto , miks me ei rõhuta seda , miks me ei rõhuta Saksa elektriauto , me võiks selle riigi korraks ei, nagu ära unustada ma... . ja väga hea , me . nüüd ei ole, me, me, me ei ole <laughs> ühe asjaga nõus . me ei ole ühe asjaga nõus , sellepärast et sellel Hiina autotööstusel on lihtsalt , jätame kogu poliitika ja keskkonna , või . Hiina autotööstusel on lihtsalt Euroopas väga suur kivi kaelas . alates sellest mingi kaks tuhat kaksteist , siis kui nad üritasid tulla , briljantsid ja mis siin oli , tulla sisepõlemismootoriga autodega , mis olid , noh , olgem ausad , täielikud käkid võrreldes sellega , mida tootis ülejäänud maailm . ja sellepärast on kõigil see Hiina seal ees eks see, see Hiina on tulnud natuke ka nendest kõikidest , ma ei tea , mänguasjadest ja, ja just kõigest . absoluutselt , see ongi , neil on lihtsalt nii palju vaja tõestada , me ei saa nagu seda jätta kõrvale , kuulge ei , see on . tead , ma pean siia kõrvale rääkima . ja kui... väga hea , kui tulemus ongi see , et nad on suutnud ennast tõestada , aga nad peavad tõestama ja sellepärast kõik sinna ette seda Hiinat panevad . väikse põikena rääkima kiiresti ära ühe loo , needsamad nii-öelda mänguasjad . tuttav , kes on hiinlastega palju miks on meie poed täis nii-öelda Hiina kräppi ? sa lähed hiinlasega äri ajama , sa tahad , ma ei tea , puldiautot . hiinlane paneb sulle laua peale viis ühesuguse väljanägemisega puldiautot . üks puldiauto on täielikult selle Nikko hinnaga ja seal teises otsas on puldiauto mille sa saad viis korda odavamalt . kuskilt külapoest , kus on see väike mänguasjade riiul . just , just , just , just . Nad näevad kõik ühesugused välja . nüüd Euroopa mees küsib , mis vahet on ? ei noh , näed , sõidavad , aga noh , sellel odavamal on , näed , see mootor on selline ja siis see raadioside on lahjem ja , ja siis tal pole neid LED tulesid ja siis natuke kehvemat plastikut on kasutatud . aga nüüd on asi selles , et see kõige kallim Hiina puldiauto , lapse mänguasi mm , -hmm. ta on ikkagi odavam kui see Nikko . aga Euroopa ärimees ostab konteineri kaupa neid kõige odavamaid ja müüb selle kõige kallima hinnaga . me ise , kuradi kapitalistid , oleme selle tuksi keeranud , sest tegelikult , kui sa võtad sellise asja , DJI , Hiina , kui palju , ütle mulle , kui sulle viimati mõni tuttav rääkis droonidest ja see ei olnud DJI , ütles midagi muud . No. ma ütlen , ega telefonid selles mõttes , et okei okay, , jällegi noh , Huawei puhul me korraks põrkame siin kokku selle poliitikaga , aga kuniks seda jama ei olnud . kuule , siis Xiaomi oli... hakkas autosid tegema . jah , siis Xiaomi hakkas autosid tegema . Huawei telefonid olid , eks nad on siiamaani . mul, Androidi... mul ole ühel sõbra Huawei telefoni peale lennuki stewardess ütles isegi seda , et excuse me sir , you forgot your iPhone . okei , aga räägi sellest eunik viiest , mis on siis eh, , võiks olla auto tavatarbijale . võiks olla eunik e e viis e , eunik kuus e , viis on kolm rida istmeid , kuus on kaks rida istmeid e . eunik on põhimõtteliselt auto , mida tegelikult nii-öelda tavaautoturg enam ei tooda ehk mahtuniversaal jah , jah , sinna , sest kuna noh , võtagi nüüd see Renault Espace ja Peugeot viis tuhat kaheksa on läinud nagu sinna linnamaasturi ja, klassi just. oma kolmerealisega . ruumi on autos sees , hiinlased , mis on minu jaoks üllatus , meil on millegipärast ju jälle mingisugune pilt hiinlasest , kes on ikkagi lühem kui keskmine eurooplane , aga hiinlane jätab autos istmeridade vahele hästi palju ruumi , seda no, sa mitte... nägid ka MiFaga . ei no absoluutselt ja neil on ju see lihtsalt kõik . Kõik, kõik autod ningus, on L-id . L-id just , et mingeid luksusautosid toodetakse tihti Hiinas , ainult Hiina turule ka pikendatud versioonid . kuule , mis luksusautosid ah, ? Ümst... parim näide on mingi Volkswagen Jeta L , noh , et sedaan pika uksega , aga täiesti tavaline . viies seeria pikk E-klass pikk , noh , neid ei ole meil olemas , onju et nad on hästi palju nagu salongi ruumi jätnud , mis jätab mulle mulje , et hiinlased ei tassi asju palju kaasas , sest eestlasel on ju vaja panna rehad , labidad ja Aha. kõik maailm . mina ka muidugi kolmelapselise perega sõites iga päev selle kaheksa kohalise bussiga , millel kolmas rida istmeid on välja visatud , sest et suusad-jalgrattad , mis iganes , sa saad lihtsasti nagu kaasa võtta , onju . siis ta on oma olemuselt , sa istud sinna sisse , esiteks ma ütlen materjalid , nii nagu selle MIFA puhul , Eunikul ei ole nad nii luksuslikud , aga see touch and feel , mis on oluline , on ju üks asi , mida ma ka ei saa aru , kui ma mõne kolleegiga autosse istun , hakatakse seda koputamist tegema ma ei tea , ma ei ole väga nende mööda plastmassi koputaja , ma, ma . mina ma küll ütlen... olen , aga , aga seda koputamist , seda klobinat näiteks ka Volkswageni mingites autodes on päris ja, ja. palju . ja , ja ei noh , ma ütlengi , et see on küsimus , minul on küsimus pigem selles , et kui ma nüüd sõidan , kas see materjal mängib seal ja, ja akustiliselt on halb , aga teistpidi , mõni on nagu selline kolleeg meil , kes sirutab käe pikalt ette välja sinna , kus armatuur ja klaas kokku saavad . vaata , mis plastmass siin on ma ausõna , kui ma oman autot , ei katsu iga päev seda klaasi ja armatuuri kokkusaamispunkti onju . ehk et vaata onju , paljud Euroopa auto tootjad on sedasama teinud , siin kohe sinu lähedal on nagu üks materjal ja parem materjal läheb kaugemale , läheb kehvemaks , mida kaugemale silmapiiri äärde . see on kõik olemas mm sõiduulatus ? sõiduulatus , vot nüüd ongi selle natuke nagu pahal hetkel salvestame , ju Nikiga ei ole veel saanud seda testi ära teha , ma tean , et mingid taksofirmad täitsa tunnevad huvi nende autode vastu , sest hinnastus on mõistlik , võta seesama Mifali ka ju , ma võtsin kindlalaekast välja kaheksakümmend tuhat , kaheksakümne tuhande eest olid sul nagu need kõik maailma asjad , sest teda on ka lihtsamas varustuses olemas , sa ei pea , tal , tal on olemas ka nagu Tavaist, ilma, ilma telefonideta teine rida nii-öelda onju . et äh, ja selle Uniki puhul me vist räägime mingist , ma ei tea , maailma kõik jutud autod on juba siuke viiskümmend tuhat onju , et üks asi jah , on , millega aga millega maksus tegeleb ja millega kohe välja ollakse tulemas , on nii-öelda see kiirem laadimine , sest tal seal on vist mingi siukene pumm sada kolmkümmend või kilovatti , kuigi tulles nüüd jälle laadimise juurde , ma olen ikkagi jõudnud sinna , et kui äh, , kui sa saad autoga minna vähemalt viiekümne kilovatisesse , jah , tal võimekust võiks olla rohkem aga ah, ütleme , et see laadija , kuhu sa lähed , viiskümmend kilovatti , sellest on juba nagu tavatarbimiseks väga okei , sest see graafik laadimisel nii või naa , võtad sa BMW iX-i , see mingisugune kahesajane viik tekib seal korraks üleval . Ja... täitsa , täitsa metsas jah see . seda ei suuda keegi teha , täna yeah. . see tehnoloogia ei võimaldagi , see , neid elektroone ei saa niimoodi liigutada . ja , ja füüsika tuleb ilmselt ka vastu seal juba mitte ainult see inimeste poolt välja arendatud süsteemid ehk mina olen tegelikult sedasi , et olles nüüd nende kolme esi- , mul oli hea ka muidugi , ma sõitsin kõigepealt selle T üheksakümnega , sellest jäi niisugune mulje sellisest lihtsast kastiautost , aga maksus on ka võtnud , tarbesõidukid on väga nende suund . väga olulisel kohal on need tarbesõidukid , sest seda maksust sa saad ka võtta seda pisemat niisugust nagu furgoon auto asja nad pakuvad seda , mida siin nagu ütleme järgmine samm tavalisest kullerbussist ülesse , onju . siis neil on see siukene transiti-bokseri suuruses masin ja nii edasi . et nad , nad seda , kus on eurooplastel suur ja vajaka , mida kõik kiruvad tegelikult , nad on hädas nende Euroopa , seal on jäänud nagu kaubiku , ei ole fookuses olnud , vaata ja. see kaup , elektrikaubik , onju . ja seda nüüd siis maksus nagu tahab jõuliselt ja neil on kohe tulemas neid mudeli uuendusi ja uusi asju nii palju peale , et ma arvan , et ja tead , mis me ära unustasime tegelikult selle aasta nimistus . tuleb siin ju järjest , ma nüüd pagan , ma ei mäleta , mis see tootja oli , aga kas Autospirit või Eurost auto või keegi hakkab veel mingit üht-teist Hiina asja tooma , siis on ju Eestis olemas esimesed biidid . Ta ja kindlasti ma midagi kuskilt unustasin ära , et neid nii-öelda Hiina <laughs> elektriautosid on järgmisest aastast siin meie turul või siis sellest aastast , vabandust , on meie turul juba ka päris palju saadaval ja , ja ma arvan , et see on üks niisugune huvitav koht , kus eurooplastel võib tekkida olukord just nagu ka mingisuguse hinna mõistes , et . kui sa võtad tegelikult ju Teslaga , Ameerika elektriauto , vaata kuhu Tesla hinnad on jõudnud , mis raha eest sa täna saad ikka tegelikult väga-väga hea elektriauto onju . väike , ütleme , et kui sa võtad veel mingi vähekasutatud Model kolme , long range neli vedu , nelikümmend tuhat eurot . jah , just , ma sõitsin , noh , sellest Modela kolmest rääkisin . nii , aga aeg tiksub halastamatult ja me ei saa nüüd ju küll sellest saatest välja jätta . kasti autot , millest me saate jooksul oleme paar korda rääkinud . seda kokkulõikamist mina ei viitsi teha , et hakata sealt vahelt ära lõikama ja ma ei tahagi sellepärast , et nüüd tuleb juttu Ameerika elektriautost . kuule , see on ikka tõeline Ameerika kastiauto ju vaata . kastiauto ja sisuliselt ma ei , see on mingi , kuidas seda nimetada võiks , iduauto või startup auto , sest et rivi on , on täiesti uus tootja , kelle esimene auto , nad hakkasidki tootma kastikat R1-D , siis R1S on neil nüüd ka olemas , see on see , noh , põhimõtteliselt nagu tavaline suur maastur kolme istmerjaga aga kolm sekundit sajani . täiesti , ühesõnaga see, see Nii, jõudis, minu, jõu, jõu. jõudis minu juurde täiesti juhuslikult , ma ei , me teadsime , et Eestis üks on , me oleme isegi teinud üleskutse , et kel omas on , et tahaks sõita . ei saanud tagasisidet ja täiesti ühe teise vestluse käigus mulle siis see auto pesitseb Ameerika autos , mis on seal Sõpruse puiesteel . seal tegeletakse selle Eesti , noh , põhimõtteliselt tüübikinnitusega , et saaks Eestis arve selle väga palju , noh , vaata elektriautoga on see , et juba , juba esimene takistus kukub ära , et sul ei ole seda mingit heitmenormide või et kuskil , ütleme , USA-s on ühed normid , Euroopas on teised ja siis pead seda juures , sa pead hakkama tellima mingeid neid analüüse ja asju , et noh , seda ei ole . juba lihtsam . vanasti , või noh , mis vanasti , ka praegu on ju jama muudest regioonides toodud autode tuledega . noh , Inglismaal on tuled valetpidi , eks ju , Ameerikas on mingid oma reeglid . Õnneks on äh, paljud autotootjad suutnud tänu kaasaegsele tehnoloogiale , et saad arvutiga seda . kusjuures nii oligi . täpselt nii oligi , Ameerika auto inimene mul rääkis , kuidas sisuliselt see taga , tuled , lihtsalt nende tüüp pidi kaks päeva tutvuma programmiga ja proges nad õigeks . et nad oleksid nii-öelda . et Euroopas peab oranž tuli vilkuma ja mis ja. kõik on ju . aga ühesõnaga Raiko ütles , ühesõnaga , mul on praegult siin stuudio või toimetuse hoovis seisab auto , millel on neli mootorit . sellel autol on igal rattal oma mootor ja tal on kokku kaheksasada kakskümmend kolm hobujõudu ja tuhat kakssada niutonmeetrit pöördemomenti . ja nagu elektriautodel omane , on see suhteliselt kohene pöördemoment samas kaalub see auto ütleme circa kolm pool tonni , tal on all all-terrain maastikurehvid , noh ma, , mina nimetasin noh , esimese hooga sõpradele , mudakad on all , noh , ei ole see , et mudakad , tal on lamell on sinna ka sisse , ta ja. on ikkagi all-terrain . aga ilmselgelt ei ole see rehv mõeldud siia Lapimaale kuskil jää peal sõitmiseks , vaid pigem ikkagi Californias kaljudel ronimiseks ja tüünil mul oli esimene , kui ma selle auto kätte sain , noh , jumal lihtsalt , noh , võõras , see kuulub kellelegi , see ei ole nagu esindusauto . noh , käitun sellega nagu ikkagi väga viisakalt . just Rimi parklas ma võtsin ühte , tulin noh umbes Rimi tagant , et pöörata seal siuke suurem nagu maa , noh , ma olin võib-olla gaasialaga natukene liiga ennatlik . ja sisuliselt ma keerasin selle auto seal kohe risti , sellepärast et noh , kolm pool tonni ja kõik see asi . jabur , täiesti jabur auto võtame olulise numbri veel , guugeldasin kiirelt , üksteist tuhat bounce'i , Ken Toe esmatsas üksteist tuhat bounce'i , mingi viis tuhat kilo ju . jah , et on selles mõttes mitte kellelgi ei ole vaja kaheksasada kahtekümmend kolm hobujõudu , noh , niimoodi . ei , no kui sa paned , kui sa paned viis tuhat kilogrammi . ja, ja siis on ja <laughs> , no, <laughs> ole, ja siis ma mõtlen , et noh , et . aga elektritehnoloogia lihtsalt võimaldab seda , seal ei ole et see nii-öelda üle dimensioneerimine ei ole nii raske , noh , et sa pead võtma siis mingi kuue liitrise mootori , panema sinna kaks turbot ja siis kogu selle jahutusega , no okei okay, , jahutusega tuleb elektriautos ka tegeleda . aga . ja lubavad mingit , ma ei tea , kuutisad kilomeetrit reisi . seal on sada kakskümmend kilovatt-tundi aku . just . suur , sellepärast see, see autoga nii suur. raske on . ma laadisin ta eile , noh , kõik ju teavad , et meil on siin praegult siuksed Tallinnas noh , miinus kuusteist külmakraadid laadisin kaheksakümne viie protsendi peale , sest tal oli sinna pandud see piir , mul endal seda äppi ei ole , mina seda muuta ei saanud ja ei tahtnudki . ja kui ma olin auto kaheksakümne viie protsendi peale laadinud , ta näitas mulle range'i täpselt nelisada . noh , kujutage ette , kui nüüd oleks suvine ilm ja ma laeksin selle saja peale . see kuussada ei ole üldsegi küsimus . kuussada ei ole mingi küsimus . ja rääkides sellest , et kui tavapärane kastiauto ei ole praktiline , Just. siis sellel on kapoti all suur panipaik , siis on seal nii-öelda tagumise istmer ja taga see, see tunnel ristjalgost läbi rist, siukene, rist, jõu, no, . noh , ameeriklasele siuke relvahoidmise relva koht . relvahoidmise koht , mina ise täna või eile , eile jällegi Tõnu korral ikka vaatasime , et noh , kaks golfikotti vabalt , läheks sisse ilmselt ka suusad . aga suusapikkus on ju kaks meetrit . ja see või... auto on teist , ütleme mäesuusavarustus ja see on , need on lühemad . just , et noh , siuke tunnel , millest mina ja Raiko mõlemad suudaks läbi ronida . vabalt ja ma , ma ei , ma ei ole ka kunagi mõelnud , et kui , kui näiteks äh, RAM ju jättis omal , neil oli nagu istmealune tühi , et ja. sa said sinna asju panna , siis tegelikult ma leian , et sellist tunnelilahendust oleks ilmselt mõne sisepõlemismootoriga ka saanud teha , kuigi noh , kardaani ja kõige siukse küsimusega , ilmselt väiksem , aga päris nutikas koht leitud , kuhu nii-öelda lisapani paika teha . inimestel on autos ruumi vaja asjade jaoks , noh , see on , see on ideaalne asi . suur kast veel lisaks , aga just kasti auto puhul , mis tavaline mure on , et sul ei ole seda kinnist normaalselt lõpuni kinnist pani paika , onju . et äh, sees on selline moodsa ja kombel , et suur ekraan , aga õnneks kaks . Ekraani, kaks suurt ekraani . õnneks on rooli peal ikkagi kõik noh , suunatuled ei ole , Tesla teed mindud , et suunatulekange ja kõik asjad on ikkagi rooli peal . Uh, helisüsteem oli väga hea , ma hakkasin vaatama , ühesõnaga USA-s , noh USA , USA hindu vaadata ei ole muidugi alati õige , sest noh , siin on kirjas , et uh, Rivian R1D algab kaheksakümnest tuhandest , tal on seal ka tegelikult erinevaid aku suuruseid uh, . noh , mulle öeldi , et siukene hinnanguliselt ütleme saja tonniga saad selle Riviani kätte sealt USA-st räägime siis eurodest . ma ei tea , kas, kas see on see , kas siia sisse käib ma, ka transport või ma, mitte . käib , kindlasti käib , sellepärast et ma vaatasin , et minu meelest on mingi kaheksakümmend viis tuhat on äkki tippvarustuses masina hind seal , noh siis ongi . On praegult rohkem ei ole , üks on see tõesti , et ei ole veel ühtegi niimoodi arvele võetud , et , et keegi selle protsessi oleks läbinud . teine jama mulle , mis räägiti , et noh , miks , miks võib-olla see . Nemad esindusena nagu väga noh nagu, , hetkel nagu suure hurraaga ei ole nagu neid riviaane tooma hakkamas . et ta on jälle see vastikese moodsa maailma , no mis ma siin Tesla Model kolme puhul kurtsin , et õudselt üritatakse oma mingit süsteemi arendada või olla kuidagi , et ka , et nendest diilervõrgustikest eemal , et otse kliendiga suhtlus , mis tähendab seda , et see auto seotakse ära kohe omanikuga . see äpp , kui sa tahad varuosi tellida . auto tellib tellima, inimene , mitte diiler just . diiler võib sulle aidata midagi . ja, ja aga... USA-s on see , et kui sul on mingi probleem , ma tean , USA ajakirjanik Johnny Lieberman ostis iseendale Riviani ja noh , muidugi tema elab Los Angeleses , seal on kõik lihtsam . kui tal on mingi väike probleem , noh , tarkvara uuendused muidugi üle õhu , kui tuleb midagi muud teha , siis põhimõtteliselt talle tehnik koju Ri . ongi , üks päev tal regad ära , tuleb teade , et umbes las auto elab sellel päeval , noh , kus kohas auto asub tehnik tuleb , teeb , kui ei saa , viiakse . nagu põllumajandustehnikat . jah , ja viiakse siis esindusse . tema ei tea , kus asub , kus see töökoda asub . noh , ja nüüd , kui sa oledki siin Põhja-Euroopas , siis on päris keeruline , et seal noh , esinduse poole pealt just , et sa ei saa tuua omale lattu mingit viit riviani ja siis hakata neid nagu hooldama ja . sest siis sa pead ise kuidagi kõigi nende äppidega seotud olema . kiiresti veel võib-olla mõnest feature'ist , seesama see tunnel . sinna tunnelile on lisavarustusena võimalik sihuke et sul oleks asju nagu ja, lihtne ja välja ja siis tal on ju see äh, originaallisavarustusena viis tuhat dollarit maksev väikene kämpinguköök , mis on varustatud ka tuhande neljasaja vatise induktsioonpliidiga , külmikpliit , kõik äh, nii-öelda sahtlitega köögivarustusasjad on sees . samamoodi siis noh te , tegelikult on tore ja ma vaatasin kiiresti järgi , see frank on ka mingi kolmsada viiskümmend liitrit . noh , ma ei tea . Ja. Toyota Yaris ja pagasnik on sul nagu ja. ees veel . ta on täpselt , ta on niisugune madala põhjaga , aga hästi lai , et laps , ka eile vaatasime , et no sisuliselt saaks ühe inimese sinna sisse panna <laughs> . Ühe, ühe paned sinna pikali , sinna tunnelisse . üle Mehhiko piiri <laughs> . ühesõnaga , noh , sõiduomadustest , et ma nüüd lähen sellist natuke maanteesõitu alles täna tegema , aga loomulikult noh , arvestades , mis rehv tal all on , et siis väga , kusjuures seda , nii palju kui ma eile sõitsin , sellist sõidumüra ei olegi , aga , aga loomulikult seda rehva otsib ikka korralikult teed . et muidugi saab sellele panna alla tavalise suveka või sellise lihtsama rehvi , mis kindlasti parandab sõiduomadusi . vähendab maastikusõidu omadusi . just , aga see , seda ja , ja muidugi jällegi asi , mida ma kahjuks võõra autoga tegema ei lähe , võib-olla isegi omanik lubaks , aga noh , mingit , mingit karmimat maastikusõitu no seesama , me oleme ju sinuga käinud , noh , kõik see oksapesu . Ja, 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 ja eriti arvestades praegult ka seal Mustjõe maastikuraja , me käisime ükspäev seda seal midagi muud tegemas . seal on roopad on sees ja see roopapõhi ja need valliservad , need on hetkel ju kivist põhimõtteliselt . mis tähendab seda , et see auto , noh , kui muidu sa sõidaksid noh, , no käib jah põhi vastu , mis siis ? siis hetkel tähendaks seda , et tavaliselt on et sul lihtsalt põhjakatt , et kõik asjad jäävad maha . aga Riviani puhul on ju see , et põhi on sile ja kõik on väga hästi kaitstud . ma vaatasin kiiresti ka selle suurema asturi R1S-i kohta , sellel on lausa sada kolmkümmend viis kilovatt-tundi ülakut . ma ei taha teada , mis selle tühimass võib olla . et aga vaadates jah Ameerika videosid ja seda Johnny Liebermann on ise käinud kõvasti , et noh , selle nii-öelda rock crawling . ehk siis jah. kaljude noh , kujuta ette , sul on kõik ratt , sul ei ole mitte iga ratas kak... on ka mootor iga , just , et iga mingit vahekasti või tihvrit , noh , lihtsalt sul kõik rattad veavad täpselt siis , kui seda vaja on . ja , ja meeletu jõuga . et ähm, kas sa seda tankturni ka ma ei tea , kas sellel saab tankturni teha või ? peaks saama . Rivionil ju minu meelest , kas ei , kas ei olnud Rivioni ? ei ole vist . see on Hummer H1-l on see . ei , aga Rivion oli esimene , kes võib-olla nad seda näitasid lihtsalt seda , ma ei tea , kas nad seda tavatarbijal on avanud , sest ma arvan , et see on ikkagi sest et sellega on see, see selle paha lugu et , et jah , rumal tava , seda tohib teha nii-öelda loos ground . jah , just , et muidu sa hakkad asfaldi peal üritad donutseid teha või mida , noh , ühesõnaga sada lollust , mida nad ei taha , et inimesed ilmselt teevad . väga tore , Tarmo tegi me siin ümber kvartali tiiru ka ja järjekordselt ikkagi see , et sa sinna istud , sinna autosse sisse , täiesti tavaline okei okay, auto , tead mis Riviani puhul , kui sa ütled startup mõtle , kust Tesla asu, alustas , esimesed S-id , mingid uksevahed paigast ära mm , -hmm. kojamehed ei olnud vastu klaasi , siuksed mured tuli nagu üle elada . täna ju Tesla tegelikult , Model kolm , super , kõik super mm , -hmm. aga kui sa võtadki kõrvale selle , et see rivi on samamoodi null , null olnud , et siis on juba see esimene auto on nagu väga-väga hea . sulle disain meeldib ? muidugi eest, mulle meeldib . ta eestneb välja , ütleme , eestneb välja ikkagi see, väga , väga veider . see Jaapani , sa ütlesid et, ise et, selle et, sama hendai asja . Hentai stiilis selline . Need, need , ohhoo , imestusega tuled , aga mulle meeldis algusest peale , sest et äh, see siukene suhteliselt kandiline , puhas , selge , lihtne joon ja siis sinna neid niukseid äh, quirky asju sisse tuua , nagu need äh, tuled äh, . jaa , mulle meeldib ja noh , mis sa arvad , kas ma olen praegu olnud kaks päeva Tallinna no, kõik kõige nagu vaadatum kutt , sellepärast et noh , kõik lihtsalt vaatavad , mis asi see on , mis asi see on ja need , kes teavad , need vaatavad , et oo kurat , Rivi on Eestis , noh , et nagu selline Ei, tähelepanu . eile , jah , eile , eile , üleeile , vahet pole , Mifa üheksaga oli see olukord , et seisan foori all , mingi mees tuleb hiluks siia haagisega , näed niimoodi , ta võtab hoo maha , ta saaks muidu oma ritta esimeseks autoks minna aga ta jääb minu kõrval seisma , vaatab midagi , pildistas , et see on lahe , kui on sellised autod , mis tõmbavad nii ulmelist tähelepanu . tead , mida mina siia lõppu tahaksin su käest küsida ? võtan natukene seda saatejuhtimise rolli . kakskümmend , kakskümmend kolm mingisugune eredam või kolm eredamat proovisõitu uh. me neid panime tegelikult isegi kokku , üks oligi seesama Raptor , mul ikka mingi värk selle Raptoriga on , et mulle ka eelmine eelmine Raptori põlvkond oli väga sümpaatne . Lexus LM , Lexus LM , kui ma käisin sellega seal <laughs> välismaal sõitmas , siis oli ühesõnaga noh , põhimõtteliselt enamus aja veetsid ikkagi tagaistmel . et sa ikkagi lased ennast lihtsalt ringi sõidutada , teed tööd , mugav , noh vaata kunagi ei satu ju sellisesse vipprolli nii väga see oli üks ja kahjuks , kahjuks . mõni äh, kasutatud või vanem või midagi siukest ei tule kindlasti, meelde . kindlasti , aga mul ei tule meelde . minul tuleb meelde ja mul , mul tuli see sellepärast tegelikult meelde , et seesama , et sa ütlesid , et oo rivi on nii vaadata onju . me oleme siin mõlemad saanud sõita mingisuguste bentlite asjega, ja asjadega , ka vaadatakse . sa ei kujuta ette , mis tähelepanu ma sain viiekümne kuuenda aasta , mis siis Citroen Traction Avandiga <laughs> ja tead , see oli lahe sõiduelamus , ma sain ühe tuttava auto , tuleb meil siin mingi hetk ka väikene review video , aitasin Tartu Autonäitustel seda prantsuse autode väljapanekut mm -hmm. ja siis sealt ujus igasugu asju välja ja seal traction avandiga ma tegin Tallinna linnas mingi öise sõidu ja kõige , paljud inimesed vaatasid , paljud pildistasid ah, , ma istusin sellega ka Järvevana ummikus , noh , seal ma sain nii palju tähelepanu , lihtsalt inimesed tekitasid lisa ummiku sellest . aga öine Tallinn , jõuan veel ühe töötava foori taha , kõrvale tuleb kiirabiauto , kes laseb seda . Pasunat ja signaali vaatan , kiirabiautojuht näitab pöialt , onju . see on nagu nii , nii nagu kuul cool ja tore hetk , et inimesed panevad tähele sellepärast , et see traction avant on hästi klassikaline auto . hästi selline , nagu need autod tol ajal olid , onju . sõita oli, Sõit oli raskem ? no mi mingid hetked olid . kas tal Käigu, on käigukang ta on ? just , just , just , et sa pidid teadma , kuhu need käigud lähevad ja siis mingisugune tuleb ju vahepeal ikkagi suunda näidata , mingid naljakad lülitid asjad , mis , et kui me räägime täna , et oi-oi-oi , oi, Tesla kaotas tulede kangi ära , viiekümnendatel ei olnud ka neid seal . käiguvahetus , sidurdamine , pidurdamine . inimesel oli korras auto , selles mõttes midagi Ke külmkäivitusega käima kõik okei okay, , kõik noh , kui need autod on korda tehtud , nad on ju vaata ka nii lihtsad , onju . sa oled seal Laitses ju ka nende mingite vanemate mm -hmm. asjadega , nad ju lähevad käima , ega mis seal häda selles mõttes on . aga noh , mis ma siia , ma ei tea , teisele poole otsa tooks Ferrari kakssada üheksakümmend kuus GTB ja , ja hurrakan , noh , onju . aga no nad on , tead mõlemad otsad on nii kättesaamatud iseendale kuule , sina oled ilmselt juba hiljaks jäänud igale poole , kuhu sa tahtsid minna , tegime taas kord tublisti ületunnise saate , jutustada oli palju ja eks kui mul järgmine kord jututuju tuleb , siis helistan jälle . aga head uut aastat sulle ! head uut aastat kõigile ! Kupra garaaž on avatud . tule ja koge teistmoodi tunnet , teistmoodi autosalongis . oled oodatud , isegi kui sa ei sõida veel Kupraga meie hubane atmosfäär , stiilne interjöör ja meeleolukas muusika on kõigi jaoks . sõida läbi , Kopra garaaž , Sõpruse puiestee sada seitsekümmend , Tallinnas .